jonom hua laga time te prithibi keneka homoi ekta face kuri thakishe koile tu hole, ekta word para koishe koile, great darkness face kuri thakisile. Ekta dangor andhakar laga homoi tu hole manu bachi thaka laga ase de. Aji nishina decoration kuri kene, bhal bhal khai kene, besi kharcha kuri kene, na, ami khan enjoy kuri ase. Isor laga jonom din tu besi besi khushi kotha ase. Hoile bi, jetia Yeshu Christ jonom hoisile, itu time te prithibi tu hole ekta andhakar te thakisile. Besi dukh te thakisile. Besi kosto te thakisile. 90% of people on that time, itu homoi te khabole bi dukh te thakisile, poverty te thakisile, garibi te thakisile, samosya te thakisile. Tai khan besi kosto homoi te jai thakisile. Aji nishina homoi thaka nai de. The whole world was in darkness when Christ was born. Jate Isor jonom hoise, pura prithibi tu hole andhakar laga homoi ekta face kuri thakise. Not only spiritual, social bi, politically bi, tai khan tu besi dabai kene thaka ekta homoi te thakise. To what kind of darkness? Keneka keneka laga darkness? Ekta ase spiritual darkness. Atma laga andhakar. Malachi para loi kene New Testament Matthew majote 400 years hoi thake. Itu Malachi para Isor Israel manu khan logote kotha kuribole chara tu hole 400 years Isor kotha kura nai. To itu time te ami khan nisna church dangor dangor thaka nai. Nohole bi prophet khan alag alag jaga te jai kene preach kura laga bi thaka nai. Bon hoise itu time. Isor laga revelation bi nai itu time te. To spiritually darkness matlab Malachi para loi kene Matthew log na pa to, matlab on that era, itu time te silent period bi koi thake, aru dusra word para itu 400 saal, 1 saal, 2 saal nohoi ho, 400 years to hole Isor manu logote kotha kura nai. To itu kiman dangor andhakar laga time thakise bole, ene yat to. Aji apni aru moi Isor upor te, Isor laga revelation napaile, Isor para ami khan ke kotha nakurile, keneka bachibo na? Mushkil ase. Manu laga hope ekta Isor upor te rakhi kene jiyai ase apni aru moi. To apni aru moi ekbar bhabna kuri sabi. 400 years jetia Isor Israel manu khan logote kotha nakuri kene thakise, itu time te koile keneka obostha thakisile? Moi khata para kobole mon thaka ki tate hoise bole kobole, jetia Isor Israel manu logote 400 saal kotha kora nai, itu time te Isor laga revelation tai khan pa nai. No revelation, no wisdom. Wisdom laga kotha bi tate ekta bi aha nai. Guidance bi thaka nai, manu khan kot jabo, ki kuribo, kun ke bishwas kuribo, kun ke bhorosa kuribo. No guidance from heaven. Manu jati karone sorgo para guidance thaka nai. Israel manu khan, Isor laga manu khan kot jabo, ki kuribo, keneka kuribo, bishi confused thakise. 400 saal, etu chutu kotha nohoi. Tate eneka jiyai thakise manu khan. Matlab, Isor tai laga manu khan logote communication he nai. Etu laga ortho ase, no direction. Nirdarshon nai. Direction dekha Parmeshwar nai tate. Direction bi nai, no guidance, guidance bi nai. Disha dekhai dia, Hindi para koile disha dekhai dia nai Isor para. Isor para guidance kora nai, nirdarshon kora nai Isor para. Aru revelation Isor para prakash bi dia nai. Revelation bi dia nai. Itu time laga manu khan, 400 sal to manu khan spiritual darkness te thakise. Apni aru moi itu experience kora nai. Yat kori bi dor pra keneka obostha thakise. Number 2, politically tai khan andhakar te jiyai thakise. Number 2 te ki pai ase koile, political darkness thakise. Luke chapter 2 te jai kene puri sabi, Mary aru Joseph to hole Nazareth chari kene Bethlehem te jai thakisile, census te registration kuribo karne, census naam bhalibo karne. Aru itu time te, itu time laga political eneka kharap te thakise ki, jonom, bacha jonom, bacha buka ekta maiki ke bi tai khan maaf nokore, sob jone jabo. At any cost, sob jon tate jai kene census te naam halibo he lage. Itu karone Joseph para Mary ke loi kene census halibo karone, registration kuribo karone jai thake. Itu time laga government ekdom rude thakisile, besi kara thakisile, besi manu ke morom nokora ekta thakisile. Kile koile, because the Roman emperor had commanded that every must go to the original inhabitation place and registered. Kile koile, Roman Empire para Herod raja laga time te ki koise koile to, sob Jews khan, sob Israelis khan kole jai kene nijor nijor laga jaga te jai kene registration kuribo he lage. Kile tate laga government to iman kara aru iman Israel manu khan, Jews manu khan ke sabole napara, iman saja dia nisna kile kuri ase koise koile to, itu time laga raja tu hole Jews manu thaka. Jews khan ke foreign para, foreign manu khan para, foreigners para ahi kene rule kuri thaka laga ekta thakise. Itu time, itu homoi tu kun laga homoi ase koile, Herod raja laga homoi ase. Herod tu hole Judea te ki rule kuri thaka laga ekta ase. Judea tu hole Israeli khan ase. It was a time when Herod was the king over Judea. To Herod tu hole Judea laga nohoi, mane Jews laga nohoi. Bahar para ahi kene tai khan laga majote rajyo kora ase. Matlab, Herod was not a Jews. He was an Edomite. Herod tu hole Edomite laga manu ase. Aru Edomite khan tu hole Jews khan ke sabole mon nai. Kile mane Edomite aru Israel khan tu hole dushman ase. To sabi, ekta dushman raja para keneka ekta dushman ke morom kuribo? Nokuribo. Kile koile Herod ekta Edomite ase, Edomite aru Israel khan tu hole jan ka dushman, ekdam dushman ase, ghin kora khan ase. To ekta raja jetia Jews khan ke rule kuri thakisile, tetya Jews khan tu hole besi saja khai thakisile, besi dukh pai thakisile, besi kosto te thakisile. Kile mane dushman laga desh para tai khan ke sasan kuri thakisile, tai khan ke cholai thakisile. Jetia ekta dushman laga desh para kunba ahi kene ami khan laga desh te raja kurile ami khan aram pabo niki? Napabo. Ami khan ke nabujibo to tai khan. Ami khan ke morom nokoribo to tai khan. Ami khan ke to kosto dibo to, lutibo to, ami khan ke dukh dibo to. Exactly eneka he homoi tai khan bachi thakisile. Enemy tribe laga, enemy jati laga, enemy desh laga raja para Jews khan ke cholai thakisile. Nagamese para koise koile, raja ekta dushman laga desh para thakisile. Itu janibo lage. Itu time te raja para Jews khan ke, Ishwar laga manu khan ke, tai khan laga nijor mati te, tai khan laga nijor desh te gulami kuribole dise, slave kuribole dise, dukh dise, tai khan ke niche te girai dise, saja dise. Jews khan, Israelis khan, nijor laga desh te gulami hoi kena boise. Kiman dukh laga kotha. Tai khan toh hoile bishi dukh te thakishe. Etu duita point. Ekta spiritual darkness, ekta politically bi Ishwar laga manu khan ke iman dabai kena rakhi dia. And number three, social darkness. Israelis khan majote bi division hoi kena hoi jaise. Jews khan laga majote bi, there was division in the society of Israel on that time. Etu time te jodi Jews khan ekta hoise koile bi bhal ekta kotha ase to na. Ekta hoi kena tai khan age te lagise koile bi bhal kotha ekta hobo thakise to na. Hoile bi eneka nohoi. Tai khan tu ekta jati, ekta samaj te bi tai khan division thakise. Charta group hoi kena thakise. Ekta para ekta ke sabole mon nai, nijor jati majote, nijor manu majote ekta para ekta ke ghin aro hingsa kore. Ekta jati thakise Pharisees khan, social group khan. Ekta he jati te alag alag party khan. Ekta thakise Pharisees khan. Tai khan to hole law laga protector khan ase. Aru tai khan bhabna kore, tai khan nishina buddhi aru tai khan nishina jana manu, tai khan nishina religious dhorom kora manu kun bi nai. Kun ke bi hisab na kore. Eneka thakise. Ekta thakise Sadducees khan. Sadducees khan kore lawyer aru scholars khan ase. Aru etu lawyer aru scholars khan tu ki bhabna kore koise koile tu, dusra kun bi ami khan nishina na puncha, ami khan he sob para jana, buja, aru ami khan he dangor ase, eneka bhabna kori thakise. Aru etu Sadducees khan tu hole Ishwar apni aru moi karone jiyai uthibo pa laga kotha tu tai khan biswas nokore. Ishwar laga etu supernatural laga kam ke tu tai khan olop bi bharosa nokore. Eneka wala ekta thakise. Pharisees aru Sadducees majote conflict thakise. Namila ekta thakise. Tai khan hodai ekta para dusra ke jhagra he koribole mon jai. Jhagra he kore, eneka wala homoi nijor jati majote, nijor manu majote eneka thakise. Etu time. Aru number three, Essenes khan. To etu Essenes khan tu hoile keneka ase koile tu, they live in a community called Qumran. Etu Essenes khan tu hoile etu Qumran koa laga community ekta ase. Aru tai khan tu hoile prarthana bi kore, tai khan tu fasting bi kore, tai khan tu sob kam kore, hoile bi biswas nokore. Dhongi type laga jibon tai khan bachi thakise. Mane namile. Sob kore, hoile bi namile. Tai khan nijor he self righteous dekhabole, ami khan ekla bhal ase, ami khan ekla thik ase, eneka laga jibon tai khan logote thakise. Aru charta group thakisile, Zealots khan. Aru etu Zealots khan keneka thakise koise koile tu hoile, they were the people who did not believe in religion. Aru etu Zealots khan tu hoile dhorom sorom eku namane, tai khan tu hodai Roman khan logote larai kuribole etu bhabna te thaki thakise. To sabi, Ishwar laga manu khan bi charta alag alag group te division hoi kene ekta para ekta ke sabole mon nai, ekta para ekta ke girabole, maribole, komjor dekhabole aru nijor nijor he thik hobole bisai kene thaka laga ekta homoi thakise. Aru etu time te raja bi alag jaga para aha, dushman raja ekta para rajya kuri thakise. Ishwar laga manu khan keneka homoi te thaki thakise bola ene bhabna kuri sabi na. Nijor manu majote eneka ekta alag influence tate howa karone alag manu khan bi besi problem te thakise. Pura desh he somosya te thakise. Jews laga society te division ahi kene ase. Bala biswasi khan, ami khan bi ekta church ase, ekta biswasi khan ase, ekta samaj ase, ami khan majote bi eneka division hoile kot Ishwar kam kuribo? Ami khan komjor hoi jabo to. Ami khan ke manu khan para sason kuribo to, ami ke dukh aru kosto te loi kene jabo to. Ek din eneka homoi thake hoi thakise. Bible te eneka koise de, Saitan khan bi division hoile eku bi kuribo napare koise. Saitan khan bi milile sob kuribo paribo koise. Aru Ishwar manu bi division hoile nijor ghor bhangai. banaibo koise. Hoile bi Isor manu khan bi milile tu nijor ghor banabo koise. Praise the Lord. Eneka ekta lesson apni aru moi dibole pare. Ki ase koile, ami khan division nohobo lage. Etu tu eneka laga life bachi thakise to moi la biswas. To number 5 tu ki asile koise koile to economic darkness thakise. Number 5 point ki asile? Economic darkness. Poisa taka te besi komjori. Kile koile, etu time te Herod para census te mata to bale, sob laga naam uthai kene poisa dangor dangor tax collection kuribo karone, taxes karone mata laga ase. Motive thik thaka nai. Aru etu time te manu khan poisa laga iman dukh thakise ki 90% of people are under poverty line. Tai khan to hoile iman garibi laga awastha te thakise. Number 6, satanic darkness thakisile. Satan laga kaam to tate bisi hoi thakisile. There were big darkness. Ekdom bia aru letra wala ekta darkness te tai thakise. To mera biswas khan, eneka laga homoi te sob kotha para manu ke ekta ke komjor kuri kene, sob kotha para manu ekta ke saas bi lobole napara laga obostha, sob kotha para ekta manu ke girai dia, morai dia, borbad kuri dia, sob kotha para manu ekta bhangi kene, komjor hoi kene, nirash hoi kene, ekta ekta upor te bhorosa kuribole napara, ekta para ekta upor te biswas kuribole napara, ekta para ekta upor te hope kuribole napara, eneka dukh laga homoi te he Jisu Krista laga jonom hoise. Eneka wala time te Ishwar laga message to hoile announce hoise. Ishwar laga kotha wise men khan para loi kena ahise. Wise men come from the east and said to King Herod. East para wise men khan ahise aru King Herod te koise, "Where is the king of Jews?" Jews khan laga raja kot jonom hoi kena ase? Herod, apni jani ase na nai? Itu kotha huna loge loge Herod to hoile besi khushi hoise aru bhoi bi hoise. Are, Jews khan laga raja etu kun jonom hobo? Na? Aru etu Herod to hoile besi bhoi khaise aru tai besi khong hoise. Aru besi kahani ase, khata para koi dibo. To Herod para ki koise koile to, itu wise man khan ke koise, "Apni khan jabi, aru itu raja ke apni log paise koile to, ami ke bi kobi, moi bi jai kena tai ke worship koribo." Hoile bi, Herod laga mon te to hoile worship kora laga thaka nai. Jabi aru itu jaga to koi dibi, paise koile moi jai kena morai dibo. Eneka mon para Herod para koise ki, "Jabi, aru apni khan paise koile moi bi kobi, moi bi jai kena worship koribo." Kile Herod tu hoile morabo thakise koise koile tu hoile, juntu position te Herod bohi thakisile, itu position te bohibo karone bi Herod para nijor relatives aru nijor dada ke morai kene itu position te bohi thaka ase de Herod bohi thaka. To Herod tu manu ke morom kora laga mon olop bi thaka nai. Besi bia thakise. Nijor dada bhai ke, nijor relative ke morai kene, tai itu throne te bohi thaka ekta raja para Jesus ke na morabo niki? Morabo. Hoile bi wise man khan jite jai thakisile, wise man khan te ekta message paise heaven para. Aru itu sapan juntu paise, itu pa piche te wise man khan para jai kene Herod ke koa nai, tai khan dusra rasta hoi kene jai paise. Jite Herod para janise, ki wise man khan para tai ke thagaise, chalak kurise koina jite janise, tete Herod para ki kurise koise koile to hoile, itu time te Jews khan laga bacha, jiman bi 2 sal laga lora khan thakisile, sob ke morabole order di dise. Kile mane, Jews khan Isor ke bisrai kene ahi thaka to hoile 2 years, almost 2 years hoi kene thakise. Ek din, dui din te nohoi, 2 years tok. To jite itu kotha to hoile Herod para janise, moi ke thagai dise, wise man khan para koi kene janise, itu time te Jews laga, Israelis khan laga bacha khan, sob jiman bi 2 sal laga jonom hoi kena thakise, sob ke morabole order kurise. Hoile bi Isor laga kotha Mary aru Joseph laga jibon te ahise, Joseph ke koise, "Joseph, apni laga bacha ke loi kena jai jabi. Isor laga kotha Joseph ke pa nisna hai. Joseph para nijor bacha ke loi kena tai tate para polai jai. Aru itu time te, itu homoi te, itu time te Bible koi thake, sob para besi agar prithibi ke kanda laga homoi tu itu homoi te thakise. Ami khan juntu dukh te jai ase, itu bi dukh nohoi. Sob para besi kanda laga homoi, sob para besi dukh laga homoi, itu Rama pa laga jaga ase de, itu jaga tu. Itu Rama pa laga jaga te chuku pani gira tu hoile prithibi te sob para besi. Kile koile itu time te sob laga bacha ekta ke raja para pathor di kene morai dia laga homoi thakise. To Christmas, Yisu Christ jonom hua tu hoile na, etia laga nisina homoi thaka nai de, biswasi khan. Janibi to history ke janibi, bujibi. Isor laga message aha tu hoile, in such darkness, in such broken te, itu brokenness te, itu darkness te, itu kandi thaka homoi te, itu hope na thaka homoi te, manu khan ekdom barbad hoi ja laga homoi te, heaven para announcing ahi thake, heaven para eneka announcement ahi thake. Yeshu Christ laga jonom apni karone hoi jaise. Apni laga raja jonom hoi jaise. Apni ke bachabole moi ekta savior ke pathai dise. Itu news pa loge loge tu Jews khan majote kiman bi khushi laga kotha ahise hobola, eni bhabna kurise. Itu karone Isor laga jonom hua tu hoile great joy laga good news ase. Itu iman chutu laga kotha nohoi. Jetia itu kotha heaven para itu announce hoise, Israel laga Jews khan laga raja tu jonom hoise, pap para bachai dibole la raja tu jonom hoise, ekta hope tu hoile jonom hoise, asha tu jonom hoise, jetia itu khobor tu hurise. Prithibi karone sob para khushi homoi tu itu ekta hoi jaise. Praise the Lord. Kile manu biswas korise? Kile koile Isor para prophesies kura kotha fulfill hoi thaka ase. Luke chapter 2 laga 13 aru 14 te jabi. Angel khan heaven para nami ahi jai kene prashansa kuribole shuru hoi jaise. Isor la mahima kuribole shuru hoi jaise. Praise God in heaven and on earth. Let there be peace to the people who please Him. Jun manu Isor ke khushi kurine jiyai thakibo, itu laga jaga te shanti laga khobor, khushi laga khobor ahi jaise. Keneka jaga te? Where there is no peace, where there is no light, where there is not good well on the earth. Prithibi te ekta bi bhal nathaka laga homoi te Yeshu Christ eneka proclamation kuri kena ahi ase ki, apni karone sob para khushi laga khobor ase. Prithibi manu khushi kuribi, apni karone Savior ahi jaise, apni karone Raja ahi jaise, apni karone shanti ahi jaise, apni karone khushi ahi jaise. Itu news tu kobo karone angel khan ke Isor para heaven para pathai dise. Aru tai khan para ahi kene koise, to proclaim the good news about Jesus. Shepherd khan ke koise, apni karone good news ase. Khushi anibole, shanti anibole, ananda anibole, andhakar para ujala te anibole. Apna aru moi la jibon te bi eneka andhakar jai thakibo pare, dukh bi jai thakibo pare, kosto bi jai thakibo pare, samasya bi jai thakibo pare de, koila biswas. Aji para 2000 sal agote jonom hua Yesu Christ apni laga ghor te jonom hoile, itu dukh tu Isor para dur kuri dibo de. Aji bi juntu Isor apni aru moi biswas kuri ase, itu dukh time te apni biswas kurile, apni laga jibon te khushi laga kotha anibo de. Aji hope nohoi kena thaka, dukh te thaka, kosto te thaka, problem te thaka, samasya te thaka ase niki? Isor ke kobi, Isor moi ke. Hallelujah. Aji la prithibi te sabi na, political corruption hoi kena jai ase, unity nai, leaders khan majote corruption ase, Christian Christian majote morom aru ekta nai. Hoile bi ekta kotha janibi, ami khan tu hoile good news laga proclaim kura manu ekta hobo lage. Isor laga true joy ke receive kuribo lage. Bahar te bisarile bhal khobor napabo hoile bi, hosa hope tu hoile Ishwar para apni aru moi ke ani dia laga ase. To moi iman he kobole mon ase, besi ase. Hoile bi moi itu kotha he koi kena aji end kori. Jisu Christ apni aru moi karone jonam hoise. Luke chapter 2 verses 10, 11 te puri sabi. Sob para khushi kotha apni karone ahi kena ase. Receive kori lobi. Even today, if you believe him, aji bi agar apni Ishwar ke biswas kori ase koile, apni karone Ishwar hope loi kena ahi ase. De, Ishwar hope loi kena ahi ase. Aji bi Ishwar apni ke ekta bhal future loi kena ahi kena ase. Apni laga hriday aji andhakar te ase koile, apni laga mon aji pap te jai ase koile, itu andhakar para ulai jabi. Kile koile Ishwar sob manu ke bachabo karone itu prithibi te ahise. Ishwar apni aru moi ke pap para bachabole ahise, andhakar para bachabole ahise, eternal death para bachabole ahise. Itu karone Jisu Christ laga bacha apni aru moi karone Baba Jehovah para pathai dia laga ase. The first Adam, Eve para itu prithibi te pap anise koile, the second Adam, Jesus para eternal love, eternal life, eternal hope ani kena ase. Ishwar aji manu hoi kena apni logote mati ase. Apni logote ahi kena bohibole mon jai ase. Apni logote berabole mon jai ase. Hebrew chapter 2 laga 14 te koise, "These children are people with physical bodies." Itu manu khan tu hoile gao mangso te ase. Itu karone Ishwar laga bacha bi gao mangso hoi kena apni aru moi logote bohibole ahi kena ase. Ahibi na, aji experience koribo. Ishwar ke kobo, "Ishwar, ami la jibon te ahi jabi." Aji lagi ase koile, apni Ishwar ke accept koribi. Itu prithibi te Ishwar manu hoi kena aha tu khali Jesus ase, aru kun bi nai. Jesus hoi kena aha tu tai ase. First Timothy chapter 2 laga 5, 6 puri sabi. Besi kotha khan ase hoile bi time olai jai ase karone moi ete joldi polai ase. De, Jisu Christ jonam hoi kena ase. First Corinthians chapter 15 laga 22 te koi kena ase. Jisu Christ second Adam, apni aru moi ke life di dise de, life di dise. Ahibi, Ishwar ke receive koribo. Ishwar laga morom ke receive koribo. Ishwar laga hope ke receive koribo. Ishwar laga blessing ke receive koribo. Aji apni khan khushi te ase, hoile bi itu time te Ishwar jonam hoise, khushi laga hobo. Aji to ami hope paise to, itu hope te jai. Asha paise to, jibon paise to, ananta paise to. Itu peace ke loi kena, shanti ke loi kena, prithibi ke announce koribi. Prithibi ke proclaim koribi. Prithibi ke kobi. First John, Gospel John chapter 1 la 5 te koa nisina, "The light is shine in the darkness." Andhakar te ujala ekta ahi jaise. And the darkness has not defeated it. Aru itu andhakar etia ketia bi manu laga jibon te nai. Itu light tu hoile Jesus Christ ase. Itu hope tu hoile Jesus Christ ase. Itu eternal life tu hoile Jesus Christ ase. Itu king tu hoile Jesus Christ ase. Receive koribi. Aru raja laga bacha ekta hoi kene, bacha laga khushi te apni aru moi bachi jabo. Ahibi, ami khan sob jon prarthana koribo de.